That's all we are. The sun comes up and it goes back down. We search for love and it's love we found. Live our life now we come. Selalu pimpin kabel memasuki lapangan kabel. That's all we are. Mendukung penuh upaya Polri dalam mewujudkan Jawa Tengah Zero Knalpot Bronk. Side by side when it hurts the most and you feel like letting go. We get knocked down. We won't forget. It's who we are. Forever young. Light up the dark. Break down these walls. That's all we are. Kami seluruh elemen masyarakat Jawa Tengah melaksanakan kegiatan ikrar deklarasi Jawa Tengah Zero Knalpot Bronk untuk mewujudkan situasi Kamtibmas yang kondusif dalam rangka pemilu damai 2024. Hari ini kita mengajak seluruh elemen masyarakat, ayo sama-sama kita dukung. Inilah wujud kepedulian kita Jawa Tengah, situasi yang kondusif ya, untuk menuju pemilu damai 2024.